Nemoistogei. Ichome anan ko mechome, ko moistogei kemwa kele first governor. Chi age tugul neki governor netai ko lazima komiten historia. So, agenge en gavanaek chetai chekikichakwan en county nebo Bomet, ako noton ko make kobatake Mheshimiwa Isaac Kiprono Arap Ruto. Nekitun besio kemete en airport en olimbo South Africa ko minister. Ako kimi Arap Moi kasaraton nekiacheng'in ak kosirto Arap Moi, kimoche noton. Ako ikat biikab Kalenjin ak yeityo ketestai. Karibu sana, Mheshimiwa. Kongoi mising Arap Sang, kibitinayat neo en ireu. Aya bas, pole, asubuhi raini amang'u ale oboiboitu tugul. Ak Pavin Sigei. So bas. Namna hiyo. Ikure Pavin Arap Sigei. Karibu sana mheshimiwa. Alen itakat eng emo, ma betut netai kinyone, lakini betutab rani ale kinyon betunoto kila kosomok kasi kitou kipindit nekimwoe kou yeu. Kimwoe ng'alek chebo bororiet. Kele eng bolotet komi ano bororiet, eng bandap tai komi ano bororiet, kikebunu ano, kimi ano ak kebendi ano. Ko i agenge eng biik chotok chekimuche kemwa eng betutab rani kele kandoikab Kalenjin chemi eng kasarta nekikebwoti ale betut netai iwendi bunge 1997, if I'm not wrong. 97, yes. Akoi ko inye kitebe bunge eng kasarta nekoi mising, kiiegu minister, kiiegu governor, ako eng betutab rani imi yu koboto eng studio sikobit ketoret bororietab Kalenjin kokuiyo ole uu emet, amu chang ng'alek chemi emet. Ikose le mi emet ko ngap komwa chi kolen kakoit ole len tikeni emet, ko itikeni emet kemoche biik chotok chekikomuch kemwa kele biik che wamekomaa, biik akichek chekikokech eng siasa asikokonech direction, kokaikai biik akomwochi biik amu mi oret ne ngap ikase kotobotos biik, lakini tugul eng tugul komi ng'alek chetesetai. Ak korok amoche amwochi kityo, akere biikab Pavin kokimwoe amut kele kakobit ng'alekab BBI korok. Tesetai ng'alek. Ko akere Uasin Gishu kakonem program nenywanet nebo ng'alekab BBI stakeholders meeting, ne noto kile betutab kong'wan kasi, komite social hall, Council of Elders ichegei korok. Yeah, taityo kobwa religious leaders, kotuiyo Reformed Church of East Africa, kotuiyo political leaders, County Headquarters Hall, kotuiyo youths, neranik, Home Craft, kotuiyo business leaders, County Headquarters Hall. Choto cho betut agenge cho. Lakini saishek cheter, sait 3 kolen sikokonech kabarastaet kiborostechi. Ngemwa kityo overall. Friday, kaile kotuitos farmers ak cooperatives eng county headquarters sait 3. Kotuitos chepyosok betunoto akichek kora eng Reformed Church of East Africa, tuitos choto biik chemotindoi kewelutik, disability, you know, biik chetinye kewelutik. Kewelutik eng borwekwak, kotuiyo tax center sait 3 akichek, tuitos workers union ak civil society eng social hall eng West, ako tuitos professional eng Sirikwa Hotel tai sait 11 nebo koskoliny betutab auyo, komut kasi 13. Eng tarik 16 kotuitos Uasin Gishu County BBI sectorial views collection. Kiumi tugul eng County Headquarters Hall sait 3 nebo karon. Eng betutab kong'wan kasi tarik 19 kotuitos kandoik tugul chebo Rift Valley County BBI County Coalition, chekilen public press briefing. Bwone kandoik tugul, governors boto tugul cheki governors kora kandoik choto kotuitos county headquarters asikokon ng'oliot nebo Rift Valley. Uasin Gishu no? Mising Uasin Gishu nekachop kunoto. Taityo anyun ko 21 komo Nakuru, kebwa Nakuru. Okay. Kokakimwa kele kotuiyo mutin Kotuiyo muta Bomet. Tuitos raini Kericho County. Komi rani, eng ng'alekab kium. Ako chama cha mashinani kotoi komwochi. Mi president. Kakere baruet nebo kosom rusa, Your Excellency. Amache ina, iyomune korok, mheshimiwa? Bye bye, matinye. Une rusa? Bye bye. Yes. Mekere ile maya. Akere. Angakere maya sine. Ndamong'eton kityo sait 12 anyo studio. Ara isi. Konyolu ang'et sait 3. Ara ingete sait 3, lazima sikeng'ololchi bororiet, imeche iria. So, karibu sana. Ketaune angot yoto korok, kakase kamwa Pavin kole mi baruet nebo in, chama cha mashinani, yes. Mi tuyet nebo BBI nebo ne? Mi tuyet nebo BBI. Kimache keng'alalen, kechongionchin ng'alekab review nebo constitution nebo Kenya. Amache amwochi biikab Kenya alenchi, biikab bororietab Kalenjin ak Kenya kwa ujumla konai kole inoni ko a momentous occasion, yani kasarta ni neinegen nekakile ongeker kora katiba. Ak amache amwochi korok bororiet kokuiyo kit agenge. Kila kenyisiek 10 kong'eten independence kobitu walutik. Kong'eten 1963, Ko ki 60, koitu independence. Ko kikisiche ne finally 63 anan 60 ne ko kinam karibu 50, from 57 to around 63. About 6 years process, amun ma an event, it's a process. Ko ngobeku kenyisiek 10, 1970, ko kawalak kora emet. Kakowek ak keconsolidaten power en chito agenge nekikuren president, nekikuren Jomo Kenyatta. Ki Kenyatta kora, lakini kibitat kutinoto. Ter. Tofauti ko kutit. Tofauti. Ko bitetab kutit. Ko amoche abor ale, ko 1970. Kasarato ko kakostokei ak kina Jaramogi Oginga Odinga. Okot Tom Mboya ko kikakostokei ngwonduni, lazima. Ak tuguk alak koyai kora around that period, okot JM Kariuki immediately thereafter had to leave. People like Pio Gama Pinto walikuwa wametoka. Lakini mailel sais. Acha. Kiba en oret age nekipanganat kora. Ko in, after 10 years, koit akine President Moi. Yes. Ko ki vice president. Konam arawek 3 ak kelewen kora, keba uchaguzi nekikapingan biik oeng'u, kipingoni, ikose takipingan Paul Ngei ak Jeremiah Nyaga. Lakini kingokas kimnatet nekakonyor in Arap Moi, ko finally komatakohanden in kartasishek kwak. 1979 yo. 1979. Yes. Ko kuma 10 years thereafter kora. Ak konam Arap Moi reforms. Biik chechang komongen kole kiyai reforms Arap Moi. Kiyai reforms chechang, kitonosi corruption chekibo kwong'et en kasarato. Kikichore kawek en railway stations. Chepkube. Chepkube, kitabu police ko kichore benkisiek. Kokalach ngoroikab civilian ak koba ak bundukisiek. Ako kikiibe benkisiek non-stop. Every morning, evening, kemoi. Ko ki serious ng'alekab chorset. Ko chekinyon kotononsi Arap Moi. Kit agenge ne momentous nemokuitos biik, ko kinyokokochi chepyosok haki kokerkeit ak biik tugul. Moche inai ile chepyosok Beijing. Maendeleo ya wanawake. Kitomo koit Beijing. Kasarato, ko kimakotinye ot kwonyik kibandok. Na wewe nyinyi hamwezi jua. Chang chemondo kora. Mising kebeberta ko noton ko kimokikochin. Kimokikochin, kiboisien nebo boiyot. Kiboisien kibandetab boiyot. Kingoyote benki kosirchin baruet assistant chief. Kingot ko chepyoset ko ki kwondo age tugul. Kingot kitun, yon tomo kitun, ko ak konetis. Ngot kosich lakwet komokitun kebutoni en kasit. Nyinyi ndio hamjui hiyo maneno. Kwonyik ko kimakoyote in, kimakoyote accounts en bank. Maconfirm assistant. Kenyisiek ngircho cho anyun amu? 70s. 70s. Kele kimakeyote koitu Moi. Mokisichech. Kimabe kocheru rabinik chik mshahara. Ama confirmen chief. Konyolu koconfirmen assistant chief. Kole chechiket. Chechiket, oo kotomo kitun, aisiru momi boiyot. Ko ngot ko kikitun kobendi ak boiyot benki. Ako ko kiyoe kasit boiyot anan boiyot. Kimakotinye house allowance, kinyokokochin Nyayo house allowance chepyosok. Kwonyik, kimakotinye house allowance. Kiboisie tuan ak chepyoset kotoche les, itoche mo. Ako mi kasit nekerkei. Ako mi kasit, kimaketakseni kwondo, kikitakseni murenik. Ara komekere ko makaya kora. Ki property nino. Part of your property. So, these are some of the serious issues, reforms chekinyokoib serikalitab Nyayo kokait. Other issues ko chang, okot environmental awareness ko kinyo mmomonyoko wa udongo. Mmomonyoko wa udongo, ye kinyoko participaten minsetab ketik. Konyokoik serious. Ketech schools chebo tibik ko kinyokoik massive. Like Kericho, the whole of that region, ko kikitindoi kityo Kipsigis Girls. Nandi Kapsabet Girls. Ak kebwa Highlands, Moi Highlands. Kiiku Moi Highlands betunoto, Highlands Girls. Eldoret, Chepterit. There's Moi Girls, yes. Ak Kapropita Girls. Yeah. Yes. Kiite choto ak Nakuru Girls. Tosha en kwonyik, ko chun iko tugul kobo ng'etik. Ki class ko ng'etik kityo. So girls ko kimosomondos. Now, these were momentous changes chekibo kasarwek choto. Ak kotyach biik chekiakerat. Akot Jaramogi Oginga Odinga, ko kiakerat en konyin kenyisiek 10 ak kimomong'u. Kimi under house arrest. Nyokotyach ak kokochi koik chairman. Kwanitab Raila. Kwanitab Raila. Yes. Koik chairman nebo Cotton Seed and Marketing Board. Kotyach ak kokochi kasit. Kinyo kotyach chekimi detention cheu ot George Anyona. Ak alak chekikakidetainen without trial. So kitestai reform for a long time. Konyo koyai reforms. That was a serious reform in that period. Kikochin Nyayo a very good mark, ako kikochi his rating at that time ko ki almost 100%. Everybody approved of what he was doing. Lakini ngoite 92, ko kakeutye tukucho tugul akoi 2002. 10 years kora kama kawaida. 10 years kong'et ng'alekab multiparty. Kong'et nekekuren Timothy Njoya kole kimoche new constitution, kimoche keisto section 2A. Yes. Kimoche chamaishek chechang. That is 1990. Ko keto ng'alechon bo kolen koesio the hardliners, kole Nyayo, bas, wachilia. Tukakubali. Wacha tuendelee. Kole moche biikab Kenya multiparty ko soso. Kokilen chechok Kalenjin kora koesio kora kole kimoche multiparty agenge nekikuren KANU. Oh, multiparty nebo KANU. Multiparty moja. Multiparty moja. Lakini kibit kora mheshimiwa ng'alechoto tugul eng yoto ngemwae Timothy Njoya ko kipsikobitu angot chot bo ng'alek akoi keripilen akoi kobit ng'alechu ko kiam ketit boyondono no rire akoi rani kabisa. Musu kieto mokombet. Yeah, ilikuwa tabu. Kikibir seni. Kikibir kabisa. Yeah. Lakini baadaye kiyonchi ng'alekab nini. Akochut emet tugul. So that is then another 10 years. 10 years later, to around 2000. Yes. Kinam ng'alekab kewal katiba, keappointen Yash Pal Ghai, kimi chekikuren IPPG, keto, kinam new changes again. 2010, komait the new constitution. Koma nekikimwoe nguni. Kimi 2020, lazima tubadilishe. Hiyo ni historia ina roll. Yani mildoke historia nebo Kenya. Komemuche chito itonosi historia, kotebenin iko flat. Rorokenin, makitonosie throughout the ages. Komakitonosie the wheels of history. Lazima kichunda komovenun. Ako marespecteni chi the wheels of history. Itakukanyaga ukikataa. So in short ko ke lazima kiniker ki ko lazima ko nguni 2010. Yes. Ko you only have one option. I participate. Metinye the other one. The only option netinye ko i participate amun lazima kowalak emet. Ako 10 years from now, you will see another issue. Okay. So the punchline imwoe betab rani ko ki komelen kele kito ku yekimwoe kelen kaib Raila, ako kaib Uhuru, asikobit koripchigei, koterchigei, kowochigei kandoinatet, kakoit kasarta ne atkai tugul ko kenyisiek 10 ko akoi kobit. Kikamwa en 1970 kole kakibore, kakiibu changes ichu keistoe lemek. Wajaluo. Kingemi 1980 kele kimoche ketar biik chekibo Kenyatta. The inner circle nekibo Kenyatta akina Kibukten serikalit. Kele kimoche kibukten serikalit kewechowech. Kingemuru 1990 kele kamach koistewech arap Moi. Kineu 2022. I mean, 2002. 10. Keboldosi kelen kaistewech nenyon. Kikimwoe kila, yani mi ng'alek kila. Chekimwoe kele uni kamakotokyingei yu. Katokyingei yu. You know, those are not the issues. The issue is alignengei chito, choboken chito asi i benefiten from the new dispensation. Amati insisten ile ng'echeret ko nenyun. Lakini tukuchu mheshimiwa, yekikere eng betuni, nokere sane, komi terchinet eng ng'alekab sometab ng'echeret anan walutik chebitu. Atkinye eng 92, ko ki biik chekikwerie ko civil societies. Yes. Maunoto, akot Njoya and the rest. Yeah. Lakini 2010, ko civil society kora eng woindo. Nga sine, amu kiakonam serikali, 2010 makiakonam opposition, kimi opposition serikali, kimatokomi arap Moi. Yeah. Koek mostly majority civil society. Lakini walutik chekimoche eng kenyinitoni nebo 2010, eng ng'alek chetesetai ak ng'alekab BBI, ko walutik chekibunu biik, agenge komi serikali, agenge komi opposition. Ma civil society. That's the difference. Amu ikere kile nguno, biik chekiib ng'alechu tugul ko kokotietab Raila ak President Uhuru eng tarik 9 arawetab 3 kenyitab 2018. Ko icheket chekokon maketab walet. Kaek terchinet noto nemitei, komang'alali Moi neng'yo. Kasany amwaun. Kwanza ng'alekab kokotiet ko, it was an idea nekiakoit. Akas ko kianetai kikatkei ak Uhuru ak kikatkei ak William eng Kapkatet. Ak awe kiba kikatkei ak my opponent Joyce. Ak ale otestai. Ketyin yoto. Kinetai. Kianetai ayai ng'alekab handshake. Ko ngot ko kikoutun iker gazetisiek. I remember, abwoti. Ak kong'et ake moche kolok kofietab Jubilee. Yeah. No, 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 kamanyone Jubilee. Kale no, look, you did not participate, you did not, you are the government. Momanagen uchaguzi komie. Lakini I'm old enough anai ale ngoesio kandoik uchaguzi, ko the results ko bloodshed. Ako maki tayari eng ng'alekab bloodshed. Maki tayari eng ng'alekab bloodshed. Yes. Kimoche kalyet. Kikikere Ngiker bloodshed kong'eten 92, the only time ko 2002. Ak keker kora en 2007. Nekikile makibet emet. Ako kandoik chuto Kibaki, nani, Raila. Uhuru Kenyatta, ko kiker. Yes. Raila Odinga ko kiker. William Ruto ko kiker. Kisafaren okot bichuto tuwai oeng'u. So, ne ng'alechu kimwa. At that time, ko ki kit nekimi metit en Kenyatta. Kiakoib serikalit, kimako lazima tokochino Raila. Lakini kimi realization akenge, kale ne bichu. Nusu nebo Kenya, ko nusu ko kaeche uchaguzi. Kakole kora the High Court, Supreme Court, yes, kole korong uchaguzi. Yes. Oketyinge, ako mako practical kenyor imanit. Ko matin kaketyike ak koib, konoe kole nusu nebo Kenya kora komayan amu ma participaten. Kimoche Raila kodeclaren himself president, ako kikakile kipchee Kenya into two. That was a very scaring moment. Ko i president nebo emet, ko memuche iku president nebo kaseretab korotik. Memuche iku president nekoik lazima asikong'et in, kotor kobek biik. Kiakere akane kokabek, kokakibar lakwet nekikuren Baby Pendo. Akere ale Baby Pendo ni kalya sikekuren lakwani Pendo? O kalya sikebar at this moment? Katok ko echek biikab Kenya kemoche kebar chomyet. My idea ko agreed with the ideas chekitinye Uhuru Kenyatta. And I believe Raila also finally saw the light. Lakini kingotebi tuan en ko ak biik chekimi tugul, tomo komwoe kole ng'o alak. Kilencho kityo echeken. Ngoyamech kounonito. Lakini mamukokse ko kiichek, kimoketuke Uhuru Kenyatta akoi tuyet. Kimokonyone Raila Odinga kokuikuyonu ineken koung'onuke kole nin kibakeng'alal ak nin. Kimotokoshindos. There were, kiwo pressure. Yes. Neki lazima koyonchin bichu. Moche inai ile ako emotinwekab sang, emotinwekab sang, ma echek. Kelenchi lazima okoshine, mami kiy nomwoe. Yes. Momuche oket Kenya koik potentially kit nemuche koexploden any minute. So there was proper pressure. Machame kityo komwok bichu. Lelechin ak kiityech. Ala acheke kikiro. Kole kiityech Tamirmiriet nekibo kemo. So, ak kibo ketebi tuan. Tos ichek chetokokwerie ng'alechu, amu singiro ole wetito ng'alechu, kilen mami rabinik, lakini kikere koakse boisiet kunono rabinik. Kiyan bichoto tuwai kingakotuiyo, ngandan ki reluctant tuan ak kolenjin ak makikany keng'ololchin, ko finally kingong'ololchin, ko amun yetunotenywan ak ine ak kenyisiek, ko kiikochike konai kole masiketab kuhakikishan kole Kenya komaser korotik, komi eunekwak. Okay. So therefore, ng'alek chekoi tukuchu, ko the situation nekikimiten en 2017, neki ng'alek oeng, kebe Biafra route, anan ketebi kalyet. Kichusen bichon oeng. Biafra ko ino? Biafra ko ng'alekab Nigeria. Nekipcheak ak ichek, ak kobarkei kenyisiek, ako mami chito neose. Tebe komasa, tebe komasa. Yes. Kole ongepchei emet. Makiakemwa kinde gazetisiek kele kakile in some counties kobunchin Kenya. Ko ngo ko Kenya B. Now, that was not the right thing to do. So finally they agreed. So, ng'olyondoni ko makilelen kele kikete biik oeng, kikete a situation nebo 2017. Kiune emet. Ko biik chemoche koutyen anan kitwole koboiboi, ko moingen kole ne ake nemi tai yun. Koekitu kandoik chu kityo kosir yon ak konai kole mi ng'oyondit inguni nesire nikibo 2017. Yoto kidogo. Hello, iyamune? Hello. Iyamune? Kiboiboitu ng'alek. Kiamune kusema kutoka Emoo FM, ng'alek choton In fact, you can do a watch party. 8,000 Kenya shillings. Kere biik 1,000 live. Biik chekere. That is serious watch. Serious. Komwoe, in fact, kole biik konde line, kimeche kiro. Nyorchingei bonus kila betut ak Tatua Daily Bonus. Now let's go to the thing, amun chang professionals chebo serikali sai, ama offices. Where are we? Ureren Tatua that they need to understand. Over 18s only. Gaming can be addictive. Yes, kastoindetab Kalenjin tugul koitun ng'ete Emoo FM. Nguno kakobata dakikaishek 45 eng sait 1, kimite studio eng betutab rani ak mheshimiwa noto ko Isaac Arap Ruto. Kimi abwatun akobo Tatua Tatu alechini, inye nemokyinigei rabinik, komi biik chenyoru rabinik. Rabinichu kenyoru eng dakikaishek 30 alak tugul, amu keyae draw. Draw keyae eng chi nekakoureren. Ureriet ko nyumnyum mising. Iwendi kityo M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill nenyinet ko 150 150, ak ilewen nambaishek somok. Nambaishek somok cheketil kityo ile kobun ano, lakini nambaishek chotok kong'ete 0 akoi 9. Yekakobata isir kainet Emoo, taitya anyun iurerene siling 10 akoi siling 1000. Ngemwa 10 akoi 1000, komelen kole siling 10, imuchi ko 300, imuchi ko 700, imuchi ko 1000. Amu neo, rabinik alak tugul chekeurerene kenyile 300. Ibwat rani ngot iboishe siling 500, ak kenyile 300, ko siling 100 ak 150,000. Yani 150,000, 150,000 iwe. Tia rabinik cho kenyoru mara moja eng dakikaishek 30. So ameche iureren betutab rani, yekaitar kounoto no, ikochikei boroindo kityo dakikaishek 30, sait age konye nekerchin kainyorchikei rabinik, ak inai ile mi anyun chekekure, yani daily bonus. Daily bonus. Daily bonus ichu ko rabinik eng saishek 24, eng wikit komugul, komi siling 10,000 nekikochin chito nekaureren siling 70, ak konyor 20,000, ketesyi alak 10,000 eng barak. So ngot imeche 10,000 chebo buch, urerene siling 70 asinyorchikei. Tatua Tatu, nyumnyum kou 1, 2, 3. Kotom kora kele kityo amache abwatun akobo Insurance Regulatory Authority, Insurance Regulatory Authority mitini Brian kolenjin, chito age tugul yon imoche ial insurance, komi kiy nekekuren fomit nenyolu ijasan chito neole insurance. Fomit noton nekikuren proposal form ko kikidesignen kokon information anan logoiwek chenin kotinygei ak inye. Mara ngot imoche inde insurance kot anan ko biashara neng'ung'et anan ko karit, ko lazima ijasan fomit noton. Ako mi kesaineni nekekuren declaration nemwoe ile ng'alek tugul chekamwa en yu kobo iman. So yon iale insurance konyolu ikoite ng'alek chebo iman en atkai tugul asikobit konai chitab insurance kole inye nekemwa ko iman, kemwa ng'alek chenin. Ako for example, yon iale insurance nebo karit, ketebenin kelenjin karit neiale ko nee, which make, model ainon karini, kenyit ainon, tugun cheu chon, ako koiale siling ata. Nitok kotoreti chito nebo insurance kokuiyo the risk netinye karit noton anan yon insurance karit. So, ker ile yon ijasoni, ko ker ile kejasan amu ng'olionde noton ko kile bengei nekile faith, kayanet. Akobit kikoite ng'alek chenin ikoite chitab insurance. En atkai tugul kotomwon kora, ako ng'olioniton komwoun Insurance Regulatory Authority, kolenjin bima bora kwa taifa, if you value it, insure it. Kongoi mising kastoindetab Kalenjin, kitestai ak mheshimiwa noto Isaac Arap Ruto. Kaiarorwech komie ak kaibwech ile eng kenyisiek 10 alak tugul ko akoi kobit oret nekewole ng'atutiet. Ako kaikonu history kong'ete kenyisiek chetab konyor emetab Kenya. Namba 2, ko kaimwa kora ile ibu tukuk, ibu kasarta ko nee neibu eng ng'alek chekimi nguni, ko kiib ng'alekab kurainik chekikibir konyil oeng. Eng kenyit netai tomo keyoe, kicham keyoe kosir chito akotestai kandoinatet. Lakini kiesio kotini eng 2017 kole mosir bichu komie, makinai kele ng'o nekanyoru, keketyi. Ko yekakeketyi ko kibit chemarket kot ko nguno kibarastakei biik oeng'u koek president. Kibarasta the legal way, oret neititaat Uhuru koek president. Nyokobarastakei akine Raila akine koek president nebo biik, koek Uhuru president nebo Kenya. So koit ng'alechu bichu kot ko mutai, kobit oret nekabit biik chekenyokochuchukchi maat bichu kole otuye emet, kokatkei. Nga kuya kemwa ile kikoib kut ko icheket, lakini kele kimi eut ake nebo makimoche kechut mising, lakini ara makikoit le kikoit. Kikoit le kikoit. So kitinye kito nekikure BBI. Yes. Kikesich lakwet nekikure BBI ne kikisich eng tarik 27 arawetab 11 kenyit konye, ne makingen ele tos kikios anan kikisich amu isi kimong report nekekure BBI, lakini nguno kewek let okinya kele acha ngotekechikil komie, komaot ale kimo kakinde incubator lakwani amu kikisich kotomo koit betusiek chik. So tokyinkei ano lakwani? Bas, ng'oliot agenge neng'olen atinye en yu kai. Yes. Ko kibit ng'oliot nekikimwa kele kilya sikobichu icheken oeng komakitesta deputy. Yes. Anan ko in biik chekibo NASA. Anan ko chebo NASA. Musalia, alak ko alak. Ki nda kor ketesta bichoto, ko kimakochobokse. Amune? Takititos, ikere kititos another 3 years nguni, ko kitookse nee kasarato. Kiyoche koyonchin chu echen oeng'u. Ako biik chekisindonikei en 2017, ko ki Raila Odinga ak Uhuru Kenyatta. Kimakosindonikei Raila ak William Ruto. No, no, no. No, cheki finalists. Okay. Ko chonito chekipchee Kenya. Bichon oeng. Chitugul kodealene mrengo nenyi. Raila Odinga kodealene Kalonzo. Uhuru Kenyatta kodealene Arap Ruto. Arap Ruto. Yes. Ko kinyolu kong'ololchi age tugul, koyan age tugul kobwa on board. Raila ko kotinye akine msukosuko, melelen kikobek en biikchik. Tinye akine Uhuru msukosuko en biikchik. Lakini kiyan betunoto kole ng'o, nee kit nebo maana zaidi. Kole kit nebo maana zaidi ko makiser korotik en Kenya. Iman. Kotebi kalyet en emet. Ne nadealene biikchuk. Ng'et akinye obong'alal ak biik. Finally konyolu koyonchi. Kit nekitanyolu kong'ololchin bichu baadaye, ko kinyolu kokatkei ra en Kalonzo Musyoka ak William Ruto. Number 2 nebo age tugul. Ak kochortake. Ko kinyolu kokatatkei kwenda chini. Ak kole kakiyan ng'alek che kamwa chemokenik chok. Kakiyan, indoiwon weri, ko kayan ko president, ng'alek che kamwa ko karayan. Komwa ko akine kole karayan ichechu. Lakini tuan ko kiesio. Mami nekaikai, neboru kole ndor kekur kobwa meset bichu, ko kitou biretab kei korok. Ako kitamong'u age tugul ak kole raia, maya ng'alek chekokimoche keng'alal en kwen. What would have happened? There would have been no BBI, there would have been no peace in Kenya. Kitakibendi kora risks. Ako ng'alechon ko kakinde mbele personal interests, matakinde mbele interest nebo emet. Ko nikere nguno Uhuru ak Raila koribekei kabisa age tugul, komameche kochunda age ng'alek che BBI. Yes, committed, kicommitten to it. Okay. Ako they just have to commit themselves to it. Amun they can't see any other way. Korok nai ile bichu komiten at the verge of amun kenyisiek. Yes. Raila Odinga kowendi retirement amun yetunotet. Bendi bichu tuan retire. Bokokto emet nelianat. Chitugul kotinye mochokoroni. Moche kalyet, ako moche historia nekararan en ine. Kele maichunda emet koser korotik. Ko that is it. In my view, ko that is it. Akot ndakami ng'echeranatak ane ayoe kounonito. Because you can't start risking maisha nebo emet tugul, ker 40 million Kenyans. Ako kokeker example of what happens yon katicho kandoik. Kikiker kit nekiyai in 2007. So mamoche atoketchikei yon. Kamoche amwa ale moving forward koit BBI. Inoni komaker biik tugul shida ni, lakini kikere kiwango neyome kole yoche keyai kii. Akot international community ko kikere kole necessary keyai tuguchu yoe bichu. Ako amune ai si kole kingong'ololchin bichoto kole ongisten any kiini. Ne kit nekoyaech kotakibarkei? Makitelelchi lewenisiet komie. Kisir tuguk sogol. Kisir tuguk sogol. Mi corruption Kenya ni too much. Ak kosir tuguk alak. Ako kit neya zaidi ko ng'echeret nebo president. Neborchingei ne chito agenge nguni nekete Kenya. Anan lelen Nandi kwerie. Kete Kenya chito agenge. President peke yake. Deputy president ko principal assistant. Toreti ngo yon, ako yon kokochi noto amurisiek. Ako mi taban yon kora, ndabitu ng'olyon en yu ak kele kamata kong'er asubuhi president, konyokoib president. Ko, what am I saying? Kasinyin ko nonito, mami kasit age. Ko yon makonin chichi kasit, ko mami kit neyoe, itinye kityo ofisit buch. Ako moe kemwochikei kinaganaga, o katiba non. Komechengchikei choket kuya iwendi. Yeah, ko iwe kityo ngo matina wa lakini in the question here is, emoni koyomekei kondochin chito agenge. Samwa ale ndochin chito agenge ko president agenge kityo nekikilewen. Ako ministaek en system nekitinye nguni ko kiboitinik chebo chichi agenge. President. President. Yes. Kebwa commissioners, county commissioners, kotai koit assistant chiefs. Serikali mzima kotiengei chito agenge. Commander in chief. Commander in chief. Okot jeshi, okot ano, ko chito agenge kityo. Mami chi age. Okot parliament nemi nguni ko ki completely irrelevant. Ki parliament nekimi kasarta nekibo Arap Moi ko kiter. Amun ki ministaek ko MPs. Therefore kimi link en raia kotiny serikali. Amun MPs yo ministaek keng'ololchini yon kabwa kaa. Ak keteb maswali, ak kebe delegation. Kikibendi delegation ofisisiek, I mean, nyumbani chebo ministaek, kibwone delegation en weekend. Akot, ako iwendi kanisa, iwendi harambeisiek. This current CSs koma participate. Raia ngot itinye maswali itebe MP nemongen kiy akine. Kemwa. Mongen ki, ako mawesoni koyai. Kemwa mheshimiwa Wene, kiokere besho maandamano. Ne koandamana akine, wendi akine maandamano, rai MP. Akole sine le mongen akane otoreton amun in. Arai matokonai raia, matokonai MP. Ko ng'o nengen? Mongen, ako manyoru MP chu komanyoru ministaek. O ndo kanyor ministaek komwochin kion koakas komwoe ministaek. Aboisiechini chito agenge, mongen no. Mongen no. Ong'o, omoche nee? Potea. Ng'olion ko ma. So, Your Excellency. Deputy President kolelen kibore ko system. In fact, amache sikobit yoton. So, therefore, bo ng'o serikalit? Niko amache ateb kit age. Kebwone yoton. Ng'alekab kondochin emet chito agenge, anan nyolu kediscussen power. Yes. So en inye ko necessary kiyeb referendum. Lazima keisten too much powers. En chito agenge. En chito agenge. Noniton And how do you do it? Barekei emet ngot ketestai ng'alechu. Amun kistoito ano power chito agenge? Konon ak ane andochi anegen anan ikochi perfect. Kotekeni emet. Swali ko ne, kokile power corrupts. Absolute power corrupts absolutely. That is a maxim nemiten en political science. And it extends to the governors. Okot governors. Yes. So, kimache keker ele kichopto, ele kiratitoi chichi kindoi rokook konam ng'weny yu. Nda nguni koyait metit president literally koname ng'o? Sube ng'o? Ng'o neribe? Unasema, ako binadamu. Chito nomi let. Nomi let kole. President, ndio sa. Ya, iye chorito. Mheshimiwa, mamache ketestai kidogo, lakini ekas kole en studio, asikobit ketestai. Ibwotun Insurance Regulatory Authority eng betuni eb raini kole bo maana anan miten kit nebo maana eng chi age tugul ne komwa imanit yon yoe nekile disclose material eng kasarta age tugul yon iibe insurance ak kobit isainen contract en atkai tugul. So yon indoi formit anan yon ifilleni formit anan ijasoni formit nekikure proposal form, ko kakilen, kakisom kele ikoiten ng'alek chenin simatitya tun besho kenyoru shida ak kemoche kotoretin insurance, komamuche kotoretin amun kiikoite information. Mara imwoe ile karit nenyun kabisa ko mpya, KCX mpya kabisa karini, ako ka karini itinye ko kikoyosit amun kemoche inde premiums barak choton chebo insurance ak tun bore keyai valuation komanin. So len Insurance Regulatory Authority en kasarta age tugul, yon ijasoni formit nekikure proposal form, yon ijasoni ng'alekab insurance, ikoite ng'alek chebo imanit asikobit besho tatun kotoretin. Ng'olyo noton komwoun Insurance Regulatory Authority, IRA, kolenjin bima bora kwa taifa, if you value it, insure it. Dakikoshek 2 chong'et sikobit koit saa 2 nebo asubuhi. Kalechin chitab kobun Emoo FM betutab rani. Kitinye Mheshimiwa Isaac Arap Ruto. Kimwoe kou yeu ng'alek ole u eng emetab Kenya. Abwoti ale isube komie. Anget ale mi kipsomaninik chok chemeche koba kasi alake kakochut, mi alake chemi parking kale makistoe kikose, lakini makimeche kebutan kasi. Mheshimiwa, kit agenge nameche imwa asiketestai baadaye. Role nebo bichu ne kebebertab ng'omutik chok chemi boisionik cheterterchin. Bichu kikuren professionals. Chemi BBI nguni. Role nenywan ko komwochi biik imanit kou naenywan. Amun naani komabitunat en isa ineken. Professionals ichu kongen ng'alechu amwoe kole imanit, ukweli mtupu, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Shida netinye kityo bichu komakonye komwa amun kikoik scared akine nebo sycophants nekokonyi emet. Ako sycophants ko koseni ng'alechu kobo chito akenge nekiwote. Amakemoche keng'alal ng'alek alak che opposite choto anan che okot advisory. Makimoche kemwa in chorito. Professionals chechok nguni kongen kole BBI ni ko is about review nebo ele kindochindo Kenya. Lakini korsisinkei yon kawo chito jukwaa ak kole kero BBI ni ko ngot ko makinde beitab maainik komaungani mkono. Sikobir eut kwonyik cheoldo maainik. Ngot ko makinde price nebo oranges, komabir yon kanyor chebo oranges. Ng'atutiet ainon, katiba ainon nekikinde prices chebo goods? Kokeshangaan yebeit professionals ak kokase ng'alechu kemwoe. Kenyisiek 2 komwoe kandoik chechok chemakinoe kele koibunen ano ng'alechu. Ako alak kotinye PhDs, alak ko lawyers. Ako ng'ololwech ng'alek chengen kole constitution nebo Kenya is about the architecture nebo ele kimengtoi emet. Mobo, miten tukuk che fixeni legislation. Sheria, mi che fixeni tukuk chekekuren gazette notices anan policies. Mi okot cheyoe sheria county assemblies. Ko Amune mamwoe imanit akichek in professionals kole ng'alechu keng'ololen ele kimeng'to Kenya en inguni ak ta to posterity? Kongoi mising. Kasanetab Kalenjin menakte, kimi ketestai. Tugul koitun eng Emoo FM. Nguno ko sait 2 nebo karon ak.